Diyos marahay na aldaw po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Iayon ta po sa satuyang pagdulot ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat ni Nene del Rosario asin ang sa iyang familia, Liantero and the Sena family, in honor of Jesus the Good Shepherd, Saint Joseph and Our Lady of Peña Francia, Salve Cabral, Norma San Benaventura and family, birthday blessing ni Judilyn Hong of California, USA, offered by Sis Mila Rubio, Thanksgiving offered by Matias family, pasasalamat ni Laudel asin ni Carmelita Lumbria. Special intention sa pagiging harayo sa katibaadan asin marhay na salud, dulot ni sa marhay na salud ni Rosalia Asense, Janet Villaferte, Juliet Navarro, dulot kan Villaferte family. Sa karahayan nin lawas ninda Arnaldo Bunyag asin ni Cindy Compuesto Bunyag. Sa pagiging harayo sa katibaadan asin marhay na salud ninda Maria Faye Dona asin ni Viel Maria Rodriguez, Arnold Kirby, Carmen asin Arnaldo II Bunyag, dulot ni Bunyag ni Binang Bunyag. Karahayan nin lawas kan gabos na miyembro kan CRC, LLFCC, lalong-lalo na si Salve Cabral asin ni Esteban Bahamonde, sa matiwasay asin ligtas na pagbiyahe ni Jerome Rodriguez, dulot ni Bunyag family, matiwasay asin ligtas na pagbiyahe ni Daniel West, Autumn West, asin Eva Marie Moran, dulot ni Nene del Rosario, Diyos nun natabang sa pagsasadiri, sa lindong hibago, sa lugon asin pawili, dulot ni Nene del Rosario, sa pagiging harayo sa katibaadan, sa marhay na salud asin bendisyon, para sa pangkabuhayan ni Virgie, Mary Jane, Roderick, Maria Francia, Hector, Alexis, Judy, Luis, Joseph, asin ni Marie, ni Bibi Marie, Mirna, Hector, dulot ni Liantero and the Sena family, sa matiwasay asin ligtas na pagbiyahe ni Maria Francia, James Philip, asin para sa onesto asin matuninong na pirilian sa Mayo 9, 2022, dulot kan Liantero asin Decena family. Para sa karahayan nin lawas ni Francis James asin ni Ramon Robinitas, dulot kan Liantero asin Decena family. Sa karahayan nin lawas ni Merlinda Furialde, dulot ni Norma Barde. Para sa kapangganahan ni Lenny asin ni Kiko, dulot ni Norma San Benaventura. Para sa kalag ni Arvin Arnold, dulot ni Binang Bunyag, Belen, Basilisa, Mila, Ichay, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Nene del Rosario, Maria Clara, Juan Antonio, Saturnina, Epifania, Pablita, Aaron, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Liantero and Decena family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni si Salve Cabral, Juan Jr. and for all the souls in purgatory, dulot ni Sis Mila Rubio, Remedios Beltrida, Enrique, Ruben, Enrica, Florencio Jr. and Sr., Rolando Alfredo, dulot ni Joji Sanico, Sheila, Bricio, Dina, Wasio, dulot ni Rosela Plandes. Liwat Diyos maray na aldaw po sa indogabos mga tugang, ngunyan iyo ang ikatulong Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema, si Jesus na buhay, namun mamundong pangyayari ang pagkagadan ni Jesus. Alagad ini nasanglian ning kaugmahan,
kan sa iya magpahiling asin magpamate sa iyang mga disipulos. Ninhuli kaini, nagpuon sindang magbalangibog, asin magrukyaw kan sa iyang ngaran. Sa indang inhiras na manunungod kay Kristo, ang sa iyang kapangyarihan, pagkaherak, kapatawaran, asin pagkamuot. Dinaog niya ang kagadanan, ang kadikluman na darakan pagkakasala. Siya ng God ang tunay na paratubos, ang Kristo, ang Diyos na buhay. Kita man lugod maglaom asin magsarig sa iya. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor. Matindog po ang gabos asin awiton nyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuantaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magsilibrar kan mga banala na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pamibi kita. Sa muyang Ama sa langit, burabo ning gabos na katotoohan, an banwaan na nasa kadikluman, naghimati kan sa imong tataramon, asin nagsunod sa imong aki na nabuhay liwat. Inanyugaan pamibi kay ning bagong namundag na banwaan, pakusugaan sa imong simbahan, sa pagsimbag sa imong pag-apod. Makabangon kami, asin mahiling mi ang liwanag kan aldaw sa imong atubang, sagkod na magbanaag para sa samo, an kamurawayan. Inihinagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamo asin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Mahigos na pinagpabalangibog kan mga apostoles, an manunungod kay Kristo na nabuhay liwat. Dahil sinda natakot sa pagbalangibog kay ninhuli sa dakula nindang pagtubod. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Anfoon na padi naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo, na dai magtukdo sa ngaran kan tawong iyan. Alagad, pinanok nindo ang Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang dugo. Si Pedro, asin ang mga apostoles, nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos bakong sa mga tao. Si Jesus, na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos nin sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kan tuong kamot nin Diyos. Ginibong kagurangnan, asin kagtubos, tanganing iwaras sa Israel, an pagsulsol, asin kapatawaran kan mga kasalan. Saksi kami kaini, asin ang Espiritu Santo na itinaon ni Diyos sa mga minakuyog sa iya. Naguroyon sinda sa iya, asin inapod ang mga apostoles. Sa indang ipinahampak, pinatanidan, na dai magtaram sa ngaran ni Jesus, asin pinabutasan. Ang mga apostoles nagruluwas sa sanggunian, pano nin kaugmahan, huli tasinda, pinapagkanigong magtios nin kasupugan, huli sa ngaran ni Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Uumawon ta ka kagurangnan, taykaan sa kong kaligtasan. Uumawon ta ka kagurangnan, taykaan sa kong kaligtasan. Uumawon ta ka kagurangnan, ako sa imong ilinigtas, asin dahilanin kaugmahan, da imo itinao sa sakong mga kalaban. Kagurangnan, an kalag ko, binangon mo sa mga gadan, ibinalik mo sa buhay, inagaw mo ako sa mga nahulog sa lubungan. Uumawon ta ka kagurangnan, taykaan sa kong kaligtasan. Mga salmo awiton sa kagurangnan. Awito nindo na mga namumuot sa iya. Pasalamatan an sa iyang banal na ngaran. Agi sanaan sa iyang kaanggutan. An sa iyang karahayan, sagkod lamang. Pagkabanggi may luha, pagkaaga may ugma. Uumawon ta ka kagurangnan, taykaan sa kong kaligtasan. An kagurangnan naghimate asin naherak. An kagurangnan naghumari sa pagtabang sako. Sayaw isinangli mo sa sakong kamunduan. An sakal ko hinali mo, ihinagkos mo sako kaugmahan. Kaya mga salmo daing untok na inaawit sa imo kan sakong kalag. O Diyos na sakuyang kagurangnan, salamat sa imo, sagkod paman. Uumawon ta ka kagurangnan, taykaan sa kong kaligtasan. Siring sa ibang kabtang kan libro nin kapahayagan, an ikaduwang babasahon, pano nin mga simbolo
o makahulugan na tataramon. Ipinapasabot na Jesus, buhay asin tinatawan, min kaumawan asin kamurawayan, sa kaibahan nin Diyos, Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Sa sakuyang nahiling, nadungog ko ang tingog nin kadakol na mga angheles sa palibot kang trono, kan mga hayop asin kan mga gurang. Ang saindang bilang ginatos na ribo asin rinibo-ribo. Sa makusog na tingog, ini ang sinabi ninda, an kordero na inatang maniligong tauan, nin kapangyarihan, kayamanan, kadunungan, kusog, kaumawan, asin kamurawayan. Dangan sa kung nadangog ang gabos na linalang sa langit, asin sa daga, gabos sa irarong kandaga, asin kandagat, gabos nagsimbag, sa nagtutukaw sa trono, asin sa kordero. Mapasa iya ang kaumawan, paggalang, kamurawayan, asin kapangyarihan, sa panahon na daing kasagkoran. Ang apat na hayop nagsabi, Amen, asin ang mga gurang nagdapa sa pagsamba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis si nagkapirang aldaw, si Jesus nagpahiling sa mga disipulos duman sa tampi kandanaw nin Tiberias. Nangyari si ring kaining. Nagkatiripon si Simon Pedro, si Tomas na inapod kambal, si Nathaniel na taga Cana nin Galilea, ang duwang aki ni Zebedeo asin duwa pang disipulos. Si Pedro nagsabi sa inda, Ako para sira. Nagsimbag sinda, maiba kami sa imo. Nagiba sinda sa sakayan, alagad kan bangking ito, day sindang nadakop. Pag alagaag kan kaagahan, si Jesus nagpahiling sa baybayon, alagad ay aram kan mga disipulo na iyo siya. Hinapot sinda ni Jesus, mga katuod, igwana ka mo nin sira. Nagsimbag sinda, daipa. Nagsabi sa inda, ihulog nindo ang hikot sa tuokan sa kayan, asin makakadakop kamo. Ihinulog, asin haros daina ninda maguyod ang hikot, huli sa kadakol na mga sira. Ang disipulong padangat ni Jesus nagsabi kay Pedro, An kagurangnan iyan. Pakadangog na iyo ito ang kagurangnan, si Simon Pedro nagbado, huli tahuba, asin luminampaw sa tubig. Ang ibang mga disipulos nagduong, guyod ang hikot na pano nin mga sira. Harani na sinda sa baybayon, may 100 na metros na sana. Pakahawas ninda sa daga, nahiling na igwanang kalayo, may inaasal na sira, asin tinapay. Si Jesus nagsabi sa inda,
Dara daw kamo digdinin sira na nadakop nindo. Si Simon Pedro nagbalik sa sakayan asin ginuyod sa baybayon an hikot na pano nin dakulang mga sira. Sanggatos may 50, may 3. Minsan siring kadakol dai nagisi an hikot. Si Jesus nagsabi sa inda, "Madya kamo, mamahaw." Mayo sa mga disipulos na nangahas na maghapot, si Isay ka. Aram nindang padagos na siya iyo an kagurangnan. Si Jesus nagrani, kinuan tinapay asin itinao sa sainda. Siring man an sira. Ini an ikatulong pagpahiling ni Jesus sa mga disipulos. Pakatapos na siya nabuhay liwat sa mga gadan. Pakapamahaw ninda, naghapot si Jesus kay Simon Pedro, "Simon ni Juan, namumutan mo ako urog sa inda?" Nagsimbag sa iya, "Upo kagurangnan, aram mo na nagugustuhan ko ika." Nagsabi sa iya, "Atamanaan sa kong mga kordero." Naghapot giraray ikadua, "Simon ni Juan, namumutan mo ako?" Nagsimbag siya, "Upo kagurangnan, aram mo na nagugustuhan ko ika." Nagsabi sa iya, "Pastorian sa kong mga karnero." Naghapot sa iya kan ikatulo, "Simon ni Juan, nagugustuhan mo ako?" Namundo si Pedro, hulita makatulo na siyang hinapot, "Nagugustuhan mo ako?" Asin nagsimbag, "Kagurangnan, ang gabos aram mong marhay na nagugustuhan ko ika." Nagsabi sa iya si Jesus, "Atamanaan sa kong mga karnero. Amen, amen, nagsasabi ako sa imo, kan aki ka pa, hinahabayan mo ang sadiri, asin minalakaw ka sa inman ang buot mo. Alagad, pag magurang ka na, unaton mo an sa imong kamot, asin iba an mahabay sa imo. Tangani na darhon ka sa habo mo." Ini sinasabi sa pagpasabot kung sa anong kagadanon papamurawayan niya ang Diyos. Pakasabi ka ini, nagsabi sa iya, "Magsunod ka sako." Maray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, Diyos marinal daw man po. siring Padre. man sa mga nagdadalan sa tuya sa YouTube, asin sa Facebook Live, sa tuyang Facebook. Diyos maray na aldaw sa Indo. Sa libro na Chicken Soup for the Soul, nabasa ko ang istorya tungkol sa sarong pamilya. Actually, ang titulo kang istorya is The Circus. Sa circus. May sarong teenager na kaibaan sa iyang ama, nagbakal ning ticket sa circus, nakapila na sinda, malawag sinda sa circus. Alagad kan sinda nakapila, igwanin sarong pamilya sa inutan ninda na excited man makadalan sa circus. May mag-agom na kaibahan an 8 aki na an edad mga 12 anyos pababa. Kaya saradit pang maray an mga aki. Maririsan na tios man sinda, bako man talaga sindang mayaman na pamilya. Alagad ang mga bado ninda disente. Maayos ang mga aki, asin dai nagpapasaway, karaputan ang kamot na nakapila, nakalinya. Excited na ang mga aki na makahiling nin mga sirkero, makahiling nin mga elepante, asin iba pang mga palabas sa laog. Garo first time ninda na makalaog sa circus. An ama asin ina ang nasa inutan. An ina magayagaya ang lalawgon asin maugma, excited man, nakahiling sa iyang agom na proud na proud. An kahera naghapot sa ama kan pamilya kon pirang ticket an sa indang babakalon. An ama excited nagsabi, 8 ticket para sa mga aki, asin 2 ticket para sa mga adulto sa gurang. Ang bantay na kahera sinabi ang presyo kan gabos na babayaran. Naghapot ulit ang ama na bigla, sabi niya, "Gura, ano nga ni si sabi mo?" So sinabi ulit kan kahera an babayadan. An ama nabigla talaga, asin aram niya kulang an kwartang pambayad niya.
sa buot-buot niya, paano niya ini sasabiyon sa iyang agom, asin sa mga aki na excited nang maglaog sa sirkus para magdalan ning palabas. Narisakan lalaki na kaibaman kan sa iyang aki ang pangyayari, sinasa likod na lalaki na kaibahan ang teenager na narisa, nagdukot ini sa iyang bulsa nin kwarta, $20, asin inihulog sa daga, asin nagsagin-sagin na pinurot, asin tinapik ang abaga kan ama, asin sinabihan. Sabi niya, "Excuse me sir, sa imo ining kwartang nahulog, hali sa imong bulsa." So aram kan ama kung ano ang buot sabihon sa iya kan lalaki, sinalbar siya sa makasusupog na sitwasyon, asin siya nagpasalamat. Ang lalaki na nagtaon nin tabang, kaibaan sa iyang teenager na aki, dahil na nagdago sa sirkos, inhuli mayo naman sindang pambakal ticket, alagad nag-uli sindang magaya-gaya sa tabang na ginibon ninda sa sarong pamilya. Matugang sa ebanghelyo niya to ngunyan, kung hilingon niya to sa binasa, habong ipasupog nin kagurangnan si Pedro. Kaya maririsata ini sa iyang mga kahaputan. Sa ebanghelyo, hinapot nin kaguranan si Pedro, "Pedro, Simon Pedro, namumutan mo ako?" 3 beses siyang nagapot kay Pedro. Inang inaapod niya tong conversion ni Pedro, Peter's conversion. Ang iba, sinasabing inaapod ining pagkumpisal ni Pedro or Peter's confession. Mangalas kamo kunta no ta, 3 beses siyang hinapot nin kagurangnan. Ang simbag ni Pedro sa English, kung sa English, "Yes Lord, I love you." Alagad, sa English madaling simbagon, pero sa original na Grego, mas magayon maintindihan ang kahaputan. Dawa nga ni sa Bicol ngunyan, magayon pag binasa mo talaga ang teksto, ibaman ang simbag ni Pedro. Dahil sa Grego, may tulong pakahulugan ang tataramo na love, ang pagkamuot. Ang enot, ang tataramo na love, equivalent sa eros. Inang inapod niya tong sensual or erotic na pagkamuot. Ini ang pagkamuot paduman sa pag-aagum. Ini ang pagkamuot kan pagmati as in emosyon na attractive ang sarong bagay. Pandua, ang tataramo na philia. Ini ang pagkamuot na may paghanga. Itong paghanga sa sarong bayani, sa magurang. So, ini nag-uugat sa pagkaintindi kan isip na kahanga-hanga ang sarong tao. Hinahangaan mo siya. Pantulo, iyo ang tataramo na agape. Ini ang pagkamuot na may pagsakripisyo asin mayong kondisyon dawa sa sarong taong bakong maninigong kamutan. Ang siring na pagkamuot na sa buot, na sa desisyon na dae mababari. Ini ang pagkamuot na may pagsakripisyo. Sabi nga ni kang iba, garon ni pagkamuot mo sa imong atama na ikos. Taaram po nindo ang pagkakaibakan ikos sa kaido. Ang ikos da, pag pinakakan mo, ang akala, pag sinerbihan mong ikos, ang akala ninda, sinda Diyos. Ang ido, pag pinakakan mo, sinerbihan mong ido, ang akala kang ido, ika ang Diyos. Alagad, ang pagkamuot na may pagsakripisyo, bako ining pagkamuot kang tao sa ikos. Kung minsan propaganda ini laban sa mga ikos. Alagad, ang sinasabi niya to, digding pagkamuot, itong pagsasakripisyo mo sa sarong, kumbaga sa sarong ikos na dapat dayman kamutan. Yan ang tunay na pagsasakripisyo. So, ini, pinapahiling nin pagkamuot nin Diyos sa satuya na dapat dayman kita maninigo kan pagkamuot na iyan, alagad itinao sa sato. Taano taday kita maninigo? Ta kung minsan ang paghuna ta, garo kita mga ikos. Ang akala ta ang Diyos nagsiserbi sa sato, kita ang Diyos. Ang Diyos ang serbidor. So alagad, pinahiling nin Diyos ang sa iyang pagkamuot sa sato, sa siring na paagi. Balik kita sa istorya ni Pedro. Hinapot siya ni Jesus.
Actually, ang ginamit nin kagurangnan sa paghapot, Pedro, agapasme. Ayan. Ang bot sabihon, ugwa kang pagkamuot sako na may pagsakripisyo. Aram ni Pedro na dai siya nabuhay sa sukulan nin halangkaw na klase nin pagkamuot. Kaya an sa iyang simbag, opo Lord, fellowse. Bot sabiyon, iyo po kagurangnan, hinahangaan ko ika. So mahiling nindo digdi ang guilt feeling ni Pedro. Naaram niyang dai siya nanindugan sa mga inot niyang tataramon. An kagurangnan ipapadakop, hambugon siya. Anong sabi niya kagurangnan? Nung kang mangyayari ini sa imo. Kaya nga ni bagat tinagbas niya ang talinga kang sarong soldados. Sabi niya, dai may ikapapabayaan, dai may ikamagagada ipapagadan. Kaya, makusugan sa iyang buot. O ngunyan, kanagadan ang kagurangnan, nagpahiling sa iya, sa inda, sa danaw, nagigirumduman niya, nagigilty siya, nagbalik sinda sa dating buhay ninda. Na supposed to be, handa sindang manindugan sa misyon na itinaw sa indanin kagurangnan. Kaya hinapot siya ng kagurangnan, Pedro, agapasme. Sabi ni Pedro, iyo po Lord, fellowse, hinahangaan ko ika. Sa pantulo, sabi nin kagurangnan, Pedro, ninhurita aram ning kagurangnan, na dai na siya makakasabing agapasme, hinapot na lang siya nin kagurangnan, Pedro, fellowse, hinahangaan mo ako. Sabi ni Pedro, aram mo kagurangnan, ang sakuyang buot, hinahangaan taka. So aram ni Pedro, na dai niya kayang manindugan sa pinaka hararom na klase nin pagkamuot. Kaya ang simbag niya, iyo po Lord, hinahangaan taka. May paghanga ako sa imo. Habo na siyang ipasupog nin kagurangnan. Asin si Pedro, siya ninhulita, nahiling niyaan sa iyang kakulangan sa pagkamuot, sinabi niya lang, Lord, aramong hinahangaan taka. Okay. Kang enot, kang dai pa pinapako sa krus, si Pedro hambugon, pasumpa-sumpa pa siya. Sabi niya, Lord, mayong makakatanyog digdi sa inindo, sa imo, ipagtatanggol taka. Alagad kan siya hinapot, kung kaibahan siya ni Jesus, tulong beses siyang nagnigar para isalbaran sa iyang sadiring buhay. Kaya mahiling po nindo, very frustrated siya. Nagbalik siya sa dating pagkabuhay nin pagsira. Very frustrated siya sa iyang buhay. Taano? Dahil igwa siyang religious experience, inapudan sinda dati sa danaw, igwa siyang religious experience ning pamahaw, pag kakan, tinapay asin sira. Alagad, naglabo ang sa iyang religious experience, frustrated siya, nagbalik siya sa dating pagkabuhay. Kaya mahiling nindo digdi, sa enot na parte kan ebanghelyo, ang kagurangnan, inaloksinda, sabi, igwa na kamong dakop, maagahon. Sabi nin kagurangnan, madya na kamo, may inasal na akong sira, asin magkakana kita. Kaya napakahalaga para sa inda ang inapod niya tong religious experience. Iya po. Bako lang ning totoo sa satong mga reliyon. Ang ibang sekta naglilipat sa ibang sekta because of religious experience. Igwa bagang mga pastor, tulong aldaw sa nang nag-retreat, pagkatapos kayan sinda na da ang anointed son. Yan mga inapod ng religious experience. Day ko lang aram sa Indo, baka igwa sa Indong naka-experience kang inapod religious experience. Tung labi-labi ang sa imong pangapudan sa imo na magserbi sa Diyos. Alagad kang nagsisirbi ka na sa Diyos, akala mo mapapabanal ka. Ito pala, lalo kang nalulubog sa pagkakasala, masabi ka, nakaka-prostrate. Kung soarin ako nagpapara, banal sa kaman, grabe ang pagkakasala ko. Kaya kung minsan, kung maluya ang perseverance mo, mabalik ka sa dati mong buhay. Kadakla na beses, araw po yan kaya nangyayari. Si mga igwa dyan, marirecruit nindo, maseminar sa Holy Spirit, sa mga seminar, charismatic seminar, nakapagkumpisal, nagbagong buhay, makusugon,
Tapos grabing gama-gama, pagluwas talagang mabago na ako. After some time, natintaran, minalik na naman sa dating buhay. Kaya dapat kayan susustiniran. Kaya igwang continuing formation. So siring kanyang experience ni Pedro. Grabe ang paglaom niya, magayunon sa experience niya. Ang problema, nagadan ang kagurang na nasa iyang sinusunod. Kaya nagbalik sa dati niyang pagkabuhay. Kan nagpahiling, nagkakarakan sinda, nagiramduman niya na balik sa iyang religious experience sa indang pagpamahaw sa pagkakanin tinapay asin sa pagkakanin sira. So kaya mga tugang, kang hinapot siya, sabi niya, Pedro, namumutan mo ako? Anong sabi ni Pedro? Namumutan ta kakagurangnan. Alagad, tabangi man ako sa sakong kakulangan. Tabangi man ako sa sakong kakulangan. Bigla siyang nagpakumbaba. Aram niya, because he falls short of the expectation sa iya bilang disipulo. Alagad ang pagkamot na ini mga tugang, nagdara kay Pedro nin sarong katungdan. Kaya sabi ni Jesus, kung namumutan mo ako, atamana ang sakong mga karnero. Ini ang pag-ako nin pagserbi, huli sa inako nin pagkamuot. Ang pagkamuot, dakulang pribileyo, alagad dakula man ining responsibilidad na itinatao sa sato. Halimbawa, ang sarong magurang na nagsasakripisyo para sa indang mga aki, susog sa kristyanong pagpadakula, o ang sa tuyang mga maestra na nagdadarang halangkaw na idealismo sa indang mga estudyante, o sa tuyang mga doktor o mga nurses na nag-ataman sa mga may helang na may pagmakulog, o sa sarong politiko na nagsisirbi bilang leader as in inspirasyon. Mga tugang, ano man na estado nin sa tong pagkamuhay, pinahiling nin Diyos ang sayang pagkamuot sa sato. As in, dai kita maninigong magsimbag sa pinakahalangkaw na pagkamot na iyan, kun mayo ang grasya nin Diyos. Kaya tinatawan kita nin kusog. As in, bilang mga Kristiyano, inaapudan kitang magsirbi, as in magpadakol kan sa tong mga maray na gawi, dawa na kadakol kitang kakulangan sa satuyang pagkabuhay. Pandua, mahiling niya to ng pagkamuot ni San Pedro, nagdara sa iya sa krus. Sabi sa iya ni Jesus, magsunod ka sako. Asin dagdag panin kagurangnan, sabi niya kay Pedro, Pedro, kan aki ka pa, hinahabayan mo ang sadiri, asin minalakaw ka sa inman ang buot mo. Alagad pag magurang ka na, unaton mo ang sa imong kamot, maunat ka na kang sa imong kamot, may iba nang mahabay sa imo. Tangani na darhon ka sa habo mo. Ini ang realidad nin buhay mga tugang. Sa second stage kang sa tuyang pangapudan, sa inot, sa pagsunod, madalion magsabing, iyo Lord, masunod ako sa imo. Madalion po yan. Pag naka-experience ka, may religious experience ka, sabi ka, iyo Lord, masunod ako sa imo. Sa mga experience ko, nag-iistorya itong mga OFW, sabi ninda, Father, talagang desidido akong magpangadji. Sabi ko, Lord, pag natawan akong trabaho, naka-abroad ako, talagang mabago na ako, madedicate na ako sa imo ning oras. Halagad kang naka-abroad na, busy na sa trabaho, mayo ng oras sa kagurangnan. So madali po ang enot na bugso nin konversyon. Pero ang pangduwa, mas hararom. Itong nagsusunod ka na sa sulog kan, sa kusog kan, Espiritu Santo, kung sain ka darahon. Itong may kakayan ka na magsabi, Lord, thy will be done. Ano man na mangyari sa sako. So kaya mga tugang, mahiling niya to digdi si Pedro, ang second conversion niya, hararom ng maray. Kaya nangyari sa iya, ipinako man siya sa krus. Alagad minabot niya, na ipako siya nin pasuwi, dahil bako siyang maninigong ipako sa krus, siring ki Kristo. Mga tugang, ang tunay na pagkamuot sa Diyos, nagdara sa iya nin dakulang responsibilidad asin sakripisyo na magbalangibog kang tataramon asin gibong herak ni Kristo. Sa pagkamuot, aram niya to, imbelto ang dakulang katungdan asin sakripisyo. Mga tugang, daita pa masasabi na namumutan ta si Kristo
kundi ipakitahanda sa katungdan asin sakripisyo na itiniwala niya sa sato. Hanggang dahi kita nakakanood magsabi, thy will be done. Dahi ta masasabing hararom na ang pagsunod ta kay Kristo. Kaya ngunyan, arog ni Pedro, mamimibi kita, namumutan ko ikakagurangnan, tabangi ako sa sakong mga kakulangan. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakal sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Diyos na sa tuyang Ama, an sa iyang aki kanagadan dinaog an kagadanan, asin ka na buhay liwat ibinalik an buhay sa kinakban. An sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Nan gabos na tawo, makaligtas sa kaoripnan nin kasalan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Nan gabos na banwaan, makaligtas sa persekisyon, kasakitan, asin karibukan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Naan mga dukha, asin daing sukat, mga nagtitios, makaligtas sa gutom, asin sa kadaihan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Nakitagabos maglakaw sa dalanin katanusan, asin katuninungan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. O Diyos, sa kagadanan nin sa imong aki, tinao mo sa mo, ang paglaom sa buhay na daing kasagkoran, makamtam ni manlugod, huli ki Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matuko po ang gabos sa pagdulot. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod ken kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan akwa an ining atang nin sa imong simbahan an kaugmahan na itinao mo sa muya digdi sa daga maging dalisay duman sa langit huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan,
ipagrukyaw sa gabos na panahon, ata ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmahan gabos na bilog na kinaban, kaya ang mga langit no na bertudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod pa ang gabos. Kagurangnan, ika ng gadan banal, borabo ding gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man hinkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girom duma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhena Ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo,
Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be.
Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana ang sakong kalag. Maumayan. Mamibi kita, kagurangnan kay raken sa imong banwaan, sa bagsik kay ning Eukaristiya na sa mong inako, dara kami sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita tanganing an nagdadangadang na eleksyon nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kabuotan, kan kagurangnan ang nagigiya sa mga kakaabtan in mga nasyon. An sa tong pag-arang kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing an konsensya danay na maginyatong pinakang batayan sa pagpili, kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing an karahayan in kagabsan danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan, Kagurangnan hinanyuga kami. tangani ang dignidad nin tawo galangan sa gabos na panahon, Kagurangnan hinanyuga kami. tangani ang pagkatakot sa Dios asin pagkamuot sa paglingkod magiyas sa mga nagmamawot nin pwesto sa gobyerno, Kagurangnan hinanyuga kami. tanganing an mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog asin magkaigwanin puso para sa mga dukha asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing an mga pigkatiwalaan nin katungdan sa eleksyon,
danay na magsurog asin panindugan an sa tuyang demokrasya. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing an pagkasararo magiya sa satuyang nasyon sa dalanin katuninungan, katanusan asin kauswagan. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing kitagabos bilang sarong banwaan ning pagtubod, magdaranin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan hinanyuga kami. Mami, bi kita, pastor nin mga kalag, asin paraligtas nin mga nasyon, an politika balaog mo samo, sarong pangapuda na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. Ang tabayan mo an samuyang politika, siring kan paggiya mo samo. Ang pakisumaro niya mo sa politika para sa mga botante, asin mga kandidato, magdaranin, kaumawan, sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang samo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Divino Rostro, Kahirakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Tabangan mo kami. Matukaw po mo na sa kadikit na panahon. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Darius Romualdo. Ang satuya pong mas sponsor, CRC LLFCC, asin ang choir, CRC Youth Choir. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ministro laiko. Ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang saindang pag-iriba, asin ang gabos na Oya Digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog kan sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan, dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atendir kan Santa Misang ini. Salamat po sa inyong gabos. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. bendisyon para sa mga naghihelang. Mamumuto na Diyos, may rakon na kagurangnan, bendisyon yan gabos na mga naghihelang. Nayaon sa saindang mga harong, asin siyaon sa mga ospital, siring man ang mga taong nagbabantay sa sainda. Lugod, patayagos mong tawanin kusog, tangani na makarani sa saimo, asin magrarom ang saindang pagtubod. Tawe, nin kusog ang saindang kalag, tangani na sinda maumayan, sa saindang mga kahilangan. Iniinagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyon ang kami ng Diyos na makakamahan, Ama, sin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos dan misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa Indogabos. Have a Salamat. blessed eve. Salamat.